Үтүө киһинэн эпиргэ Саха сирин информационнай биэрии күн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ Саха сирэ үс сыл иһигэр федеральнай бюджеттэн 330 миллиард солкуобай үбү төлөбүрэ суох киирии хачыттанлыга. Чурапчы улууһун Хоптоҕо нэһилиэгэр биэһэнтэн тахса миэстэлээх саҥа хотон үлэҕэ киирдэ. Саха профессиональнай музыка толохтооччу композитор Гран Григорян быраатын тус архыыбыгар сүдү киһи дневниктара булуллубуттар. Саха иһигэр саҥа дьыллааҕы харыйа уота сандаарда. Эр санаа уордьан кавалера чаҕылхай спортсмен айар талааннаах Вано сырдык кэриэһигэр республикатааҕы волейбол күрэҕэ ыытылынна. Саха сирэ уонна татаар куоратын Нижнекамск ыккардыларыгар 30 пунктан турар 226 сылга туһуламмыт бииргэ оҥорор тэрээһиннэр былаанын сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Биир сүрүн тэрээһининэн Нижнекамск куоратыгар Саматуй бырааһынньыгын кэмигэр ыһыаҕы ыытыы буолуо. Сантар буоллахха Саха сирин делегацията Татарстаҥҥа бара сылдьан сибээһи олохтуур туһунан сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Саха сирэ үс сыл иһигэр федеральнай бюджеттэн 330 аҥаар миллиард солкуобай үбү төлөбүрэ суох киирии хаччыттанылыаҕа. Федеральнай бюджеттэн Саха сирин бюджетигэр төлөбүрэ суох киирии үп үс сыл иһигэр 330 аҥаар миллиард солкуобайга тэҥнэһиэ. Мантан 110 аҥаар миллиард солкуобай 2026 сылга. Үөрэҕирии сайдыытыгар 2026 сылга Саха сирэ 8 миллиард солкуобайы ылыа. Бу 2025 сылы кытары тэҥнээтэххэ 672 миллион солкуобайынан элбэх. Маны тэҥэ 2026-сүүрбэҕис сылга суол өрөмүөнүгэр саҥардыыга 5,3 миллиард солкуобай үп көрүллүбүт. Киин куоракка доступное арендное жилье в ДФУ и Арктической зоне РФ президент программатынан иккис дьиэҕэ киллэрии саҕаланна. Тутааччы корпорацияҕа 141 бэлэм өрөмүөннээх, миэбэлинэн хааччыллаах квартираны эрэгийиэннээҕи операторга туттарыа. Арендаҕа бэриллэр 13 этээстээх дьиэҕэ квартиралар уопсай иэнэ 4,5 квадрат метр иэҥҥэ тэҥнэһэр. Федеральнай уонна эрэгийиэннээҕи бүддьүөттэн субсидиянан тутуллубут дьиэҕэ дьиэ кэргэн ыйга 5300 солкуобайы төлүүр кыахтаныа. Онтон саамай үрдүк сыана 14 тыһыынча солкуобайга тиийэ. Хатас Павловскай хайысханан тимир көлө уйугун ахсынньы маҥнайгы аҥарыгар үрдэтиэхтэрэ, суол халыҥа бөҕөргөөтөҕүнэ, көлө уйугун эрэ буолбакка, суол хаачыстыбатын эмиэ тупсарыахтара. Билигин бу хайысхаҕа үлэ 5 туоннаттан 10 туоннаҕа диэри үрдэтиигэ бара турар. Сантар буоллахха, Хатас Павловскай хайысханан кыһыҥҥы өрүс суола сэтинньи 29 күнүгэр арыллыбыта. Бүлүү куоратыгар тэриллибит улуустааҕы идэһэ атыы-эргэ дьаарбаҥката быйыл даҕаны элбэх кыттааччылаах буолла. Ол курдук, бу күн барыта Тёрдантан тахса тэрилтэ олохтоох продукцияны нэһилиэнньэҕэ таһаарда. Манна оройуон угуран таһаарааччыларын тэҥэ Мирнэйтэн, Дьокуускайтан итиэннэ Кэбээйи мукучулара кыттыыны ыллар. Ону сэргэ бу күн тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһиттэрин чэсээтилэр. Биһиги Үөһээ Бүлүүттэн кэлэ сылдьабыт. Специально анаан-минээн күүлэ түгүлээт соботун ылаары уонна саха ынаҕын этин ылыахпытын баҕарбыппыт ону көрдүүрбүт ити. Ити курдук олохтоохтору тэҥэ дьаарбаҥкаҕа ыраахтан-чугастан ыалдьыттар тоҕуорустулар. Бу күн атыылааччы да, атыылаһааччы да элбэх буолла. Ол курдук бултаах-астаах үгүлээттэр көмүс хатырыктаахтарыттан ким киилэнэн, ким куулунан ылан хаһаанна. Мин үгүлээ собуотун сыссаммын кэлбитим. Эппин-аспын барытын инники ылбытым. Ол иһин үгүлээ собуотун ылаарыбын бу кэлэн турабын уонна ыла турабын. Үгүлээттэр кэннэрин былырыын ылбытым үчүгэй баҕайыта. Миинигэр аттаах, ыһаарытыгар даҕаны улахан тэттик оҕус собо уонна эттээх буолааччы. Сайылык кооператив аһын-үөлүн бүлүүлэр амсайар кыахтаннылар. Ол курдук дьаарбаҥкаҕа быйыл аан бастаан Кэбээйи мукучулара кыттыыны ыллылар. Улаханнык соһуйан турабыт, элбэх баай киһилээх эбит. Маннык улахан атыы эргиэн масштабнай уонна күүстээх мероприятие буолан биэрдэ. Эппит оттон арааһынай биир сана буолбатах. Оттон ортонунан аҕыс мөһөхтөн тоҕус мөһөххө дылы. Аты ити били илин өттө кэлин өттө инди бу өттө мээхэттээх ханнык эрэ уҥуохтаах диэн. Хин биир оннук били аныгылыы распиловканан араараммыт эрбэтэммит. Идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥката сыллата тэриллэн, күүтүүлээх, кэтэһиилээх үтүө үгэскэ кубулуйда. Бу күн эт, балык, көтөр бородууксуйата арааһа элбэҕэ олохтоохтору сөхтөрдө. Барыта 12 мөлүйүөҥҥэ олохтоох ас-үөл атыыланна. Онтон ынах убаһа этэ ортотунан сэттэ мөһөөх бүө хонтон аҕыс мөһөөх бүө хоҥҥо диэри турда. Уопсайа түөрт тахха тэрилтэ биһиэхэ кэллэ. Бу атыылыыр. Уонунтан Бүлүү куоратыгар примерно 13 тыһыынча киһи олорор. Онтон куорат дьоно манна эттэрин, кыстыыр астарын ыллылар диэххэ наада. Кыстыккаттан биһиги улуус 96 бырыһыаннаах оту былааммытын оттооммут киирбиппит. Билиҥҥи туругунан оттон улуус тыатын хаһаайыстыбатын департамена хас биирдии хаһаайыстыбаны кытта үлэлэһэ олоробут. Оттон кыстыкка ыараханнык киирбит нэһилиэктэр бааллар. Олус диэн оттору үүммэккэ. Онтон улуус өттүттэн эмиэ оттон үп-харчы көрөммүт бу тиэйии, таһыы, от ылааһыныгар оттон көмө баар буолуо диэн эрэннэрэбит диэххэ. Ити курдук өбүгэлэрбит үтүө-мааны үгэстэрин үйэтитэр, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын нэһилиэнньэҕэ дэлэтэн атыыга таһаарар сыаллаах атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыттан куорат олохтоохторо тоҥ балыктан саҕалаан куска-хааска тиийэ хамаҕатык атыыластылар. Александра Хабытчарова, Бүлүү улууһа. Чурапчы улууһун Хоптоҕо нэһилиэгэр биэһэнтэн тахса миэстэлээх саҥа хотон үлэҕэ киирдэ. Бу хотон олоххо киириитигэр Агростарта программата төһүү күүс буолла. Чурапчы улууһун Хоптоҕо нэһилиэгэ сылын ахсын Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ыытар бары бырагыраамаларыгар көхтөөхтүк кыттар. Ол курдук быйыл эдэр бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Гаврил Собакин Агростартап программатыгар хапсан 6 мөлүйүөн кэриҥэ сумманы көмө ылан, биэһинтэн тахса төбөҕө хотон туттан, техника ылынан эмиэ үөрүүлэрэ үрдээн сылдьар. Агростартап диэн грант кыайаммын хотон туттан киирдим. Ото уруккаттан дьонум сүөһүнү көрөллөр, сүөһүнү ылгын иитэллэр. Уруккаттан тыа хаһаайыстыбатыгар баарбын. Уопсай биһэн түөрт төбө кыстыкка киирдэ. Онно кус хаас баар. Онно оппут, маспыт этэҥҥэ быйыл үүнүү үчүгэй, от баар. Бу Гран лоббар Чурапчы улууһун тыа хаһаайыстыбатыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Нэһилиэккэ 29 бааһынай хаһаайыстыбаны тэҥэ 129 кэтэх хаһаайыстыба хороҕор муостааҕа сыспай сиэллээҕи хото иитэр. Ол курдук быйылгы кыстыкка 90 хотоҥҥо 1326 ынах сүөһү итиэннэ 1200 сылгы кыстыкка киирдэ. Быйылгы сыллаахха биһиги Хоптоҕобут нэһилиэгэр кыстыкка бэлэмнэнии үрдээх тэтимнээхтик барда. Быйылгы оттон аһы бэлэмнээһиҥҥэ отпутун былааммытын толордубут уонна үүппүтүт былаанын аһары толороммутуттан быйыл инникилэр кэккэлэригэр сылдьабыт. Уонна булаана бу быйылгы сыллаахха биһиги нэһилиэкпитигэр эдэр ыччаттарбыт үрдээҕин бэлэмнэнэн бу тыа хаһаайыстыбатын өйөөн тыа хаһаайыстыбатын өттүтүгэр үлэлиэн хамнаһы үрдээх күүскэ ыыта сылдьаллар. Бу курдук Хоптоҕо туруу үлэһит дьоно үрүҥ үүтү үүрүллэтэргэ, эмис эдитэлэтэргэ саҥа объектэри үлэҕэ киллэрэн тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын өйүүр программаларга ситиһиилээхтик кыттан кэскиллээх үлэни тэрийэллэр. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Дириҥ. Саха иһигэр СПИД утары охсуһуу нэдиэлэтэ саҕаланна. Бу сылга билии, сэрэтии, эппиэтинэс тиэмэтэ сүрүн буолла. Ол курдук Дьокуускай куоракка ким баҕарар босхо уонна түргэнник инфекция биэс арааһыгар тестирование ааһыан сөп. Аахсыйа Айсберг уонна Туймаада эргиэн кииннэригэр мобильнай пууннарга ыытыллар. Ол ураты нэдиэлэ устатыгар ВИЧ-инфекция хэрэтэр лекциялар уонна семинардар, босхо быраас консультациялара уонна атын тэрээһиннэр ааһыахтара. Бүгүн аан дойдуга СПИДы кытта охсуһар күн буола турар. Ону чэрчитинэн сылтааммыт биһиги эмиэ бүгүн биһиги куораппыт киинин олохтоохторугар экспресс-тестирование ыыта сылдьабыт. Экспресс-тестирование биһиги буллаҕына биэс инфекция оҥоробут. Гепатит БЦ, ВИЧ, сифилис, туберкулез. Ким баҕара кэлэн туттарыан сөп. Бүгүн харсын ТРК Туймаада турабыт. Киэһэ 7 чааска дылы. Ону таһынан ахсынньы үһүс төрдүс чыһылаларыгар торговай кииҥҥэ айсбергга турабыт. Саха сиригэр Саҥа дьыллааҕы харыйа уота сандаарда. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээлитинэн Арассыыйа харыйаларын уматыы эстафетатын биһиги өспүүбүлүкэбиттэн саҕалаата. Мантаҥа Дьокуускай куорат киин уулуссаларын Саҥа дьыллааҕы автоколонна айаннаата. Тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Сүүһүнэн уот лампалар мичилиһэ үөрэллэр. Балтараа тыһыынча кэриҥэ уһуннаах гирлянданнан уонна сүүһүнэн шаарынан симэммит харыйа республика болуоссатыгар умайда. Кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс, Саҥа дьыл аптаах алыбын билээри дьон-сэргэ киин болуоссаттарга тоҕуоруһа муһунна. Хас биирдии киһи саҥа сылтан сырдыгы, кэрэни кэтэһэр. Саҥа дьыл ону бу харыйа уматыыта эһиэхэ туох суолталааҕый? Оттон инникигэ кэрэни түстээһин буллаҕа дии. Кэлэн иһэр саҥа дьылтан мин дьолу күүтэбин, тапталы, уонна барыгытыгар республика дьонугар оннук же дьолу, тапталы, үөрүүнү эрэ баҕарабын. Бүгүн миэхэ саҥа дьыл хаҥаланар диэн настроение киириэхтээх. Ол саҥа дьыл маннык вайба киирэр диye курдук. Елочка, сожгись! Онтон Дьокуускай куорат сүрүн харыйата Орджоникидзе болуоссатыгар умайда. Бу харыйа сүрбэ метрэ уһуннаах уонна сэттэ метрэ кэтиттээх уонна Россия эрэ буолбакка аан дойду дьэрэкээн харыйаларын кэккэтин хаҥатар. Көрөргө курдук харыйа үрдүгэр сахалыы биэс харах оһуор дьэндэйэр уонна лабааларыгар хотугу дойду символа таба кыл табыйан иһэр. Дьөһөгөй сылынан барыгытын Хаха сирин олохтоохторун эҕэрдэ үлэбиттэн күрээн диэбит курдук почти что кэлэн көрө турабыт. Оттон наһаа үчүгэй настроениелаахпыт. Хаҥа дьыл тыына киирдэ. Уонна оттон кэлэн иһэр хаҥа дьылынан дьоммор, ордук оттобор эҕэрдэбин төрдүбүн. Дьэрэкээн өҥүнэн тырымныы оонньуур «Газель» массыыналар куорат киин уулуссаларынан аастылар. Бырааһынньыктааҥы бырагырааманы Дьокуускай куорат тэрилтэлэрин үгэс буолбут массыыналарын холуоннатын параада салҕаата. Холуонна Орджоникидзе болуоссатыттан тахсан, Доҕордоһуу болуоссатыгар диэри айаннаата. Саҥа дьыл тыына Саха сириттэн саҕаланар. Камила Михайлова, Артумен Ноговицын, Дьокуускай. Онтон Сунтаарга тымныы саха иһиттэн саҕаланар бэстибээл олус сэргэхтик тэрилиннэ. Кэлбит дьону сахалыы моһуоннаах муус иһиттэн тоҥ балыгынан, сыалаах убаһа этинэн күндүлээтилэр. Онтон кырачааннарга Чысхаан минньигэс бэлэхтэри туттарда. Сунтаарга ахсынньы ыйаан-даан тымныыта бастакы күнтэн билиннэ. Ол курдук 4 градус тымныы турбута нэдиэлэттэн орунна. Ол үрдүнэн оттон бу алыптаах харыйа умайар, уотунан симэнэр түгэнин көрөөрү дьон-сэргэ, оҕо аймах бу Ленин болуоссатыгар тоҕуоруһа муһунна. Ол курдук мин оҕолорбун кытта эмиэ маннык үчүгэй түгэни мүччү туппакка бу кэрэ кэмҥэ кэлэр үтүө үгэстээхпит. Сотору харыйабыт умайы сырдыгынан сыдьаайы. Кэлэр сыл ат сыла, ол мин төрөөбүт сылым. Элбэх үөрүүнү аҕаллын. Мин хаҥа дьылы олус кэтэһэбин хөбүлүүр бырааһынньыгым. Маннык тэрээһин буоларын аһа үчүгэй дьон бары кыралыын улаханныын чобааты кэлэн бырааһынньыктыыллар. Биһиги хахабыт сирин тымныы балыгынан күндүлээтибит. Бу нэһилиэк депутаттара туруорбут балыктарынан уонна хартанынан, быарынан күндүлээтибит олохтоохторбутун. Биһиэхэ саамай улахан харыйаттан сэттэ миэтэрэ үрдүктээх, оннуттан бу харыйабыт сыл ахсын араас өҥнөөх оонньуурдарынан симэнэн биһигини үөрдэр. Оттон дьэ билигин партизан норуот айымньытын театральнай киинин үлэһиттэрэ олус үчүгэй представлениелары көрдөрдүлэр. Уонна оттон Тымныы оҕонньор Хаарчаанатын кытта эҕэрдэлии тиийэн кэллилэр. Быйылгы Саҥа дьыл дьоҥҥо-сэргэҕэ элбэх үтүөнү, кэрэни уонна баайы-дуолу аҕаллын диэн баҕардаҕым буолуохтун. Саамай сүрүнэ иллээх, эйэлээх, дьоллоох-соргулаах дьыл буоллун. Биһи буолаана кыталык уһуйаан туох үлэһиттэрэ буолабыт. Кылаайыман кэлэммит мэтчи кыттабыт. Мен буоллаанан Мимимишка персонажа буола турабын, тучка. Ми флешмобтаатыбыт. Бу курдук ойуур кыыллара кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлииллэр. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан Ньургуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Саха сирин профессиональнай музыкатын лохтооччу дневнигин буллулар композитор Гран Григорян быраатын тус архыыбыгар сүдү киһи дневниктара буллубуттар. Докумуоннар саха профессиональнай музыкатын лохтооччу айымньылаах суолугар уоту саҕаллар, дневник суруктара Григорян олоҕун араас кэрчиктэрин хабаллар, бу иһигэр Уһук Илиҥҥэ сулууспалыы сылдьыбыт кэмнэрин эмиэ. Барыта илииннэн суруллубут алта тэтэрээти булбуттар, манна музыка тиэмэтигэр ойуулааһыннар, фольклор, педагогика хайысхаларыгар толкуйдара суруллубуттар. Музыковедтар сыанабылларынан булуллубут дневниктар уһулуччу сыаннастаахтар, композитор айымньыларын хронологиятын быһаарар кыахтаахтар. Дневниктар көстүбүтэ биһиэхэ улахан. Мин холобур билбэт этим оннук дневниктардаан кыратык маннык билигин бу хаҥа илибитигэр туттубут бу союзка ону кыратык арыйан көрбүтүм аһара подробно суруйар эбит. Ол иһин аһара интэриэһинэй дневниктар буолаллар. Ол кини вот үөрэҕин бириэмэтигэр Саха сиригэр үлэлээбитэ, барыта онно киирбитэ. Саха тыйаатырын талааннаах режиссера Сергей Потапов биэһэн сааһынан киэҥ сыанаҕа тарбахха баттыыр туруорулара көстүөҕэ. Сергей Потапов ураты айар көрүүлээх, хатыламмат суоллаах-иистээх режиссерунан биллэр. Шекспир бөдөҥ айымньыларыттан саҕалаан нуучча, саха аатырбыт суруйааччыларын драмаларын көрөөччүлэргэ арыйар. Кини туруорууларыгар олох эридьиэстээх өрүттэрин, көстүүлэрин дьүөрэлиир уонна көрдөөх, көрүдьүөстээх түгэни кыбытан биэрэн сырдык тыынныыр, көрөөччү уһуну-киэҥин толкуйдуур, тэҥҥэ үөрэр-хомойор уонна кэрэҕэ талаһар. Ону режиссер Сергей Потапов олоҕун үйэҥардаах кэрчик кэминэн нэдиэлэ устата айар үлэтин киэҥник көстүөҕэ диэн пресс-көрсүһүүгэ эттилэр. Төрт дьылаттан Саха фильмҥа кинилэр киинэлэр көстүөхтэрэ уонна оттон 12 дьылаттан саҕалаан Сахабыт театрыгар киниэхэ эмиэ үс күн устата улахан испиктээкилэрбитин көрдөрүөхпүт. Ол курдук Маһары Базыков туһунан кини спектаклын таһаарбыппыт. Ону таһынан Куума диэн кини бу КМНС театр туруорбут спектаклын көрдөрүөхпүт уонна театр танц эмиэ спектакль туруорбута. Ону медиабыт театрга анаан-минээн биир нэдиэлэ курдук улахан спектакльдарын көрдөрөммүт Сахабыт сирин олохтоохторугар манныгыттан бэлэх уунар буолла эһэрги. Киин куорат 26 нүмердээх оскуолата 75 сыллаах үбүлүйүн бэлиэтиир 1905 сылтан бу сыллар тухары хас да көлүөнэ бу үөрэх кыһатын бүтэрдэ. Оскуола үгэстэрин ыһыктыбакка тута сылдьар, билигин манна тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр. Бу күн үөрэммит кыһаларын үбүлүйүнэн эҕэрдэлии араас сылга бүтэрбит выпускниктар, педагогическай үлэ бэтэрээннэрэ муһуннулар. Бүгүн биһи оскуолабыт юбилейдаах күнэ. 75 сыл анараа өттүгэр биһи оскуолабытын арыллыбыт оскуолабыт. Мин 1979 сыллаахха оскуолабар практика бара кэлбитим. Онтон ыла 1980 сылтан 45 сыл устата Хүрбэ алтыс оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Мин үлэлээбит кэммэр сүрдээх үчүгэй директордар баар этилэр. Кучеев Геннадий Васильевич, Рыбкин Александр Петрович, Борисов Владимир Дмитриевич. Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри тутан байыастар күүстэригэр күүс эбиллиэҕэ. Итинник санааны ылынан Саха сирэ эһигини кытта ыстаапка бырааһынньыктааҕы бэлэхтэри бэлэмнииллэр. Ону уопсай көмөҕө холбоон сотору ыытыахтара. Ваня дэгиттэр спортсмен, волейболист, уруһуйдьут, хаартыскаҕа түһэриинэн, видеоҕа устуунан дьарыктанар таксидермист дьоҕурдаах этэ. Ванюка үс сааһыттан уруһуйдуур буолбута диэн ийэтэ Валентина Эдуардовна кэпсиир. Хорсун буойун сирдээҕи олоҕун сиһилии сырдатар быыстапкаҕа эдэр киһи 32 сыл олорбут ситиһиилэрэ, спортивнай наҕараадалара турдулар. Аатын үйэтитиигэ кинигэ, альбомнар тахсыбыттара. Оскуола оҕолоругар уонна нэһилиэккэ музейный уроктары, экскурсиялары ыытан турабыт. Ийэтэ Валентина Эдуардовна бу Ваня суоҕа дьыбытын туһунан маннык ис хоһоонноох альбому музейга бэлэхтээбитэ оҥорон. Ваня маҥнай утаа чэпчэки атлетиканнан хайыһарынан дьарыктаммыта. Үрдүкү кылаастарга Аммаҕа тиийэн, тренер Александр Романов илиитигэр киирэн волейболга дьаныһан туран эрчиллибитэ. Хайаҕас, эйэҕэс, куруук үөрэ сылдьар. Биирдэ да хомойо, кыыһыра хайыы сылдьарын оҕолору кытта хайыырын биирдэ да көрбөтөөммүт. Биирдэ да оскуола ыҥырыллыбатааммыт. Обычно били оҕолоро алтаан баран киһи оскуола иһин ыҥырыллааччы диэн. Онно оннук диэн туох вообще суох этэ. Иван Яковлев аатын үйэтитэр волейбол күрэҕэ кини олоро, үлэлии сылдьыбыт дойдутугар Ньурбаҕа бу саас муус устар ыйга ыытыллыбыта. Оттон Намҥа кэлбит хамаандалар икки былаһааккаҕа арахсан, бастыыр иһин бииртэн биир сытыы киирсиилэри көрдөрдүлэр. Атын хамаандалар эмиэ бары күүстээхтэр. Бары тэҥ баайыбыт, ол иһин маннык ыарахан оонньуулар, бары маннык тэҥҥэ оонньуубут, ол иһин быдан зрелищнэй, үчүгэй. Маннык ыгырыллыбыттар иһин бары үчүгэй командалар күүстээхтэр. Холобур буолар бастыҥ ыччаппыт Иван Яковлев олорбутун тухары дьоҥҥо истиҥ сыһыанынан, сиэрдээх үлэтинэн бар дьон хайҕабылыгар сылдьыбыта. Мин санаабар төһө да кылгас олох олордор кини элбэх табаарыстанна. Онон ол ол главное. Элбэх табаарыстар бааллар, билин суоҕа сылдьыбыт да уолаттар билин да поддержка ыллылар. Уонна бу волейболтан бу бэйэтэ көрдөрө турда дии. Элбэх команда кэллэ, күүстээх командалар. Онон оҕобут аата сүдэ ааттанан туруо диибин. Икки күннээх күрэх түмүгүнэн Нам улууһун хамаандата бастаата. Иккис Чурапчы, үһүскэ Дьокуускай таҕыста. Спорду кытта оҕо сааһыттан доҕордоспут, спорт историятыгар аатын хаалларбыт, дойдутун туһугар сырдык тыынын биэрбит Иван Яковлев кэриэһигэр волейбол күрэҕэ иккилии сылынан быысаһан ыытыллар буолуоҕа. Юрган Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Нам үөдэйтэн төрүттээх Иван Яковлев сырдык кэриэһигэр ыытыллыбыт волейбол туһунан сюжеты көрөн аастыгыт. Онтон саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри тутан байыастар күүстэригэр күүс эбиллиэҕэ. Итинник санаан ылынан Саха сирэ эһигини кытта ыстаапка бырааһынньыктааҕы бэлэхтэри бэлэмнииллэр. Ону уопсай көмө холбоон хотору ыытыахтара. Ис санааларыттан кыһаллан-мүһэллэн волонтердар Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри суулууллар. Эт илиилэринэн наскылары, бэргэһэлэри баайан, минньигэс астары атыылаһан мөһөөччүктэргэ угаллар. Онно харысхаллары, алгыс кинигэлэри холбууллар, бэл диэтэр, собо балыгы буһаран-хатаран, ньыһыйан, бороһуок оҥорон кэһии гынан ыытыахтара. 114 полкаҕа биэһин подарок онно барыаҕа, онно Биһи флисовай көстүүмнэри эрдэттэн тиктибит, халлаан тымныйан бу подарокка хас биирдии онтон баҕа санааларбытын суруйдубут открыткаҕа. Сомоҕо хамсааһыны Ивановтар сырдык баҕаларынан өйүүллэр. Марха бөһүөлэгин ытык ыала хас күн ахсын көмө штабыгар түбүгүрэр. Кэргэним көстүүм тигэр, мин бу сетка баайытыгар уонна бу барыы кэлии үлэтигэр көмөлөһөбүн. Уонна бу саҥа дьылга бэлэх оҥоро турарбытыттан эмиэ үөрэбит. Тоҕо диэтэххэ, кинилэргэ эмиэ кыра да буолла үөрүүлээх бырааһынньык буоллун диэммит бу кыһаллаһа турабыт. Устудьуоннар эмиэ биир киһи курдук турунан тэҥҥэ сылдьаллар. Биһи манна практикалана кэлбиппит, таҥас тигэбит, камуфляж, онно пока открытканы иһин суруйбуппут, бу сарсыарда маннык балыктаах ухааны маннык буккуйан бараммыт пакеттарга угадьабыт. Саха сиринээҕи штабтан быйыл 17 тонна көмөнү хоһуун уолаттарга тиксэрдилэр. Онно үтүөнү оҥор диэн общественнай түмсүү кылаатын киллэрдэ. Анал байыаннай дьиэгэ кытта сылдьар уолаттарбытыгар анааммыт аһымал акция кэнсиэрин тэрийэн ыыппыппыт. Онтон ааспыт нэдиэлэҕэ 114 полк уолаттарыгар көмөлөһүммүт индивидуальный штурмовой рэп алты штуканы хакаастааммыт оҥоттордубут. Семен Шишигиҥҥа билигин массыына рэбин эмиэ оҥоттороммут, бэлэм буолла даҕаны эмиэ уолаттарбытыгар ыытыахпыт. Улуустарга, нэһилиэктэргэ хомуйбуттарын штабка тиһигин быспакка аҕалаллар. Бүгүн Кыһыл Сыыр бөһүөлэгиттэн посылкалары туттардылар. ИП предприниматель Шишигин Сергей Сергеевич улахан көмөнү оҥордо. Фуратыгар 426 киилэ баһыылканы тиэйэн Дьөккөнтөн төрүттээх Игорь диэн уол суоппардаан аҕалла. Энчирээбэт эрээл бар дьон көмөтө, өйөбүлэ байыастар куттарын-сүрдэрин бөҕөргөтөр. Сылаас таҥастары, сайыҥҥы таҥастары барыта тиийээччи. Үчүгэй. Дойдутуттан ас таҥас күүс кэллэҕинэ үөрөбүт буоллаҕа. Онон Якутия стройга хайыыбын махтанабыт. Амарах санаалаах волонтердар билигин икки туоннаттан тахса көмөнү бэлэмнээн, суулаан, баайан сотору ыытыахтара. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Ньургун Старостин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник салгыы сэмсэ тыл рубриканы көрүҥ этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Ааспыкка барыы-кэлии хаҕаланна диэн эппитим. Трамп тэҥсигэ Уитков Москубаҕа кэлиэхтээх. Бэҕэһээ Флоридаҕа буолбут мунньахха Уитков госсекретарь Рубио уонна Трамп күтүөтэ Кушнер Украина делегациятын кытта көрүстүлэр. Бука сир-уот боппуруоһун уонна онно хостороонньолооннор Украина куттала суох буолуутун кэпсэппит буолуохтаахтар. Рубия эппитин ыллахха, билиҥҥитэ туох даҕаны биллибэт да иһиллибэт да. Ол да буоллар, геополитическай саахымат баартыйата түмүктэниэхчэ буолла, муннукка хаайтарбыт, хоруол буолбут суут диэххэ Зеленскэй сүрүн фигуратыттан матта, ферзэтин толук уурда. Хоруупсуйаҕа күтүрэммит президент офиһын халайааччыта бу Зеленскэй охсор илиитэ туллар тутааҕа Ермак диэн киһи астаапкаҕа барда. Бу киһи сиэрэй кардинал, омук хаһыаттара дэлэҕэ даҕаны кинини Украина иккис салайааччы диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуохтаах. Аҕыйах хонуктааҕыта Ермакпыт Атлантик диэн сурунаалга Зеленскэй баарын тухары сирбитин туран биэрбэппит диэн айахтаппыта. Инньэ диэбитин торҕооно халгыҥҥа хүтэ да илигинэ дьиэтигэр улахан дьэгдьиир буолла бу Набу уонна Сап диэн ити хорон сиэччилэри акыйаан уҥуоргулар ыйыыларынан бука биир-биир хаһаахтан хостотолуур кэмэ кэллэ. Инньэ гынан Зеленскэй балаһыанньата ыараата, хаахымат тиэрминэттэххинэ суксван дииллэр, ол аата хайа да диэки халбарыйыыта барыта хотторууга тэҥнээх буолар. Сөбүлэһиини утаран аччыгырдаҕына Трамп киҥэ-нара холлор уонна байыаннай көмөтүн аҕыйатар. Бэйэтин түүлээх уллуҥах диэннэр эмиэ түҥнэриэхтэрин да сөп. Аны сөбүлэһиини ылыннаҕына ииппит-аһаппыт националистара туох гынаары иһиллэстибит диэннэр атаҕыттан таҥнары таһааран соһон таһаарыахтарын сөп. Билэрги курдук Путин этиитэ кытаанах, болдьоҕо ааспыт Зеленскэйи кытта биһи киһибит илии тутуһар санаата суох. Биһиги сөбүлэһиини бу атын дойдулар Америка холобура эбэтэр Европа билинэллэрин туруорсабыт. Манна диэн эттэххэ, эни утарааччы дьон анараа хара баһаам, Европа кыаттарыан баҕарбат диэн эппиппит. Виктор Орбан бу сэриигэ кыайтарбыппытын уонна халгы сэриилэспэппит диэн билиннэхпитинэ, улахан сир хамсааһыныгар тэҥнээх бу Европа политикатыгар сүҥкэн уларыйыылары буолуохтарын сөп диэн эппитэ. Ол ону ол иһин ити билиммэттэр. Эстонияттан төрүллээх төрүттээх Каллас бу Арассыыйа армиятын аччатыахтаах, оччоҕуна эрэ ээлэһэбит эҥин диэн халымаарга тыллаһар. Бу төбөлөрүгэр мас киирбит салайааччылар хииргэ баар балаһыанньаны олох өйдөөбөттөр, өйдүөхтэрин да баҕарбаттар. Онтон Украинабыт соруйан провокация оҥортуур, аан дойдуга барытыгар уот анньаһатыыр. Бу Турция уонна Сенегал кытылларыгар танкердары ытыалаата, аны Казахстантан кэлэр ньиэп турбатын ытта, эмиэ акаары быһыы дии саныыбын, террористыы режими кытта ким айаҕатан кэпсэтиэй, ким кинилэри өйүөҕэй? Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.